Teman-teman semuanya, kalau mau nonton film ini, coba tonton dari awal sampai akhir, supaya jangan gagal paham. Dan tentang istri tidak mau berhenti membaca subhanallah sehingga dia tidak akan membuatkan rumah batu, sehingga dia bosan, pergilah dia bekerja merantau ke negeri orang. Setibanya di negeri orang, kerjanya adalah untuk merintis jalan baru, dan di sanalah dia mendapatkan satu ekor ular yang berbisa, dan dikirim ke Supik subhanallah supaya dia meninggal dunia. Dan ini adalah episode pertama, dan ada episode selanjutnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nan iko ko lah anam bini ko. Ah, lain-lain pulo panyakik. Yok batanyo, subhanallah. Lah masak nasi, subhanallah. Itu jo jawab kami. Jadi tu, payah awak maagak-agaknyo. Lah 6 bulan lah awak jo nyo. Ah, indak ado raso kebahagiaan tu, indak ado basuo. Tiok sabanta sakiknyo ati awak. Nyo mantan inyo takana jo nyo. Nan maranam ko, ya ampun, den cari aka nyo. Kok a batanyo tu, subhanallah. Mungkin subhanallah ko lakinyo dulu kan. Tu mangkonyo sabuik jo tiok sabanta. Apo nyo dah cako tu kurang tadanga di awak. Apo dari bamanuang patang gembira, kini indak leh. Kalau itu nan kau tanyoan ka den, Piak, bisuak lah den kecek ka kau. Nan sabananyo den dek bamanuang, indak lain, indak bukan, hanyo tantangan diri badan Upiak, nan Upiak lai rancak, nan galak lai manih, tambah jo kamek. Lah 6 bulan ka balakang kito nikah, tapi den ingek-ingek, den bawok bamanuang, ciek nan manjadi duri dalam dagiang, taraso sampai kini. Oh, Piak, Piak. Aia lah, aia. Subhanallah, ada. Agaknyo kalau tiok aia lah, den. Subhanallah, hati-hati dah. Manangah kau, subhanallah kau tu, latiah den nyo. Subhanallah, baa caronyo liko dah. Bilo Uda ka tobat liko? Sabanta lai mati liko. Kau malaikat tu. Ndak talok dek subhanallah kau tu, kalau ka mati tu. Subhanallah, mulai cubo kan memang, Piak. Ah, ndak ka talok kan kau, Piak. Ka talok kan kau. Tapak gadang mah, kayu liek. Jan tagak je kau siko, Piak. Nasi ka dibawo ka kau lai. Tadi aia mintak. Oh, Piak. Lah masak nasi tu, Piak. Kalau kariang lah, makan lai lah. Subhanallah, samba alun babuek lai. Subhanallah. Caliak di Uda ka ateh, atok wak rusak, pintu wak ndak elok. Rumah urang rancak jo urang. Jawab ko bantuak iko, jawab. Antah pabilo ka batuka. Kalau rumah ko, Piak. Oh, den bangun bisuak. Bisa dituka bisuak. Kok pintunyo nan tak elok, dibikin, kok lantainyo, dicor rancak-rancak tu, lagi elok keramik. Kok atok bocor tu dituka ganti ka baru, ado. Hanyo cieknyo, iyo basarat. Nan mantan kau tu, jan disabuik juo subhanallah tu. Subhanallah, Da, kama Da ka pai? Den ka pai leh. Jan pi. Ka pai pulo nyo, tapi kama nyo ndak jaleh keceknyo doh. Ndak mau baranti mambaco subhanallah tu nyo lah. Mantan inyo lamo tu mah. Tu yo.